No, es una licuadora. Pues parece bicicleta. Pues claro que es una bicicleta, chavo. Ladrón, ¿te la conseguiste, papi? No, ¿qué pasó? ¿Qué pasó, mijita? Esta bicicleta me la dieron en mi trabajo. ¿Usted tiene trabajo? Naturalmente. ¿Te sientes mal, papá? Está bien, mijita, está bien. Además, tienen razón en pensar así. Pasé tanto tiempo sin trabajar. Pero anoche oí algo que me hizo abrir los ojos. ¿El despertador?